swear, I swear, all of them go collect am. Yeah, all of them, my papa, my mama, all of them go collect am. I swear, my papa, my mama, they go collect am. I warn you, I tell you. You say forgive my people, forgive my people. You hear am? You hear am? I warn you. Stay clear for my parents. Money wey they say go dey give them. They say you no send them 1 naira. My mama swear. He say you no send am money. He say if you send am money, da da da, e go cost. Now come say amen, amen, amen three times. Make e see as the curse go don kill this woman. Make e see the way curse go take kill this person. I warn you for my parents' body. I warn you for this bamboo body. You know what? Take it from me. Me, I don start, e no concern me o. Everything don spoil. You, everything spoil. Me, I spoil everything. Me, na me talk, I spoil everything. I warn you for my papa body. I warn you for my papa mama body. I say the way you take dey send money give these people, they go reach, they go dey against you. Papa Divine, you no gree. You no gree. You no gree. Say your papa say dem dey serve in-law. See wetin dem do now. See wetin this bastard do. See wetin this bastard do. I warn you. You carry money. Me, I go call your papa and your mama. Your mama wey carry you come abroad, e no call you say make you come roof your house. You come dey send money give my people make dem take dey repair house. Everything I go tell your mama. I go tell ungrateful human being. Ungrateful. All these people. Ungrateful. Sophia, make dem waya. Ileruwa, Ileruwa. You say you wan frustrate me. You go frustrate yourself, Ileruwa. Ileruwa, you go frustrate yourself. We're not there. Ije da. Ohi. Ije da. Ohi. I go frustrate my brother there, yes. I go mamene. Hey, Sophia Gbamwa. See the person wey I carry come abroad. Make una see sister wey I carry come abroad. Make una see her. See the man wey about yes, sir, wey marry. Make una see her. My people, make una come see wetin papa dey do person o. Make una come see wetin papa dey do person o. Make una come see o. Make una come see wetin person. Parents dey do person. Wadege na gbowo ma e o. Wadege na gbowo ma e. Make una come see wetin person dey do person o. Wadege na gbowo ma e o. When I come see wetin my papa and my mama, see wetin family dey do me. Make una come see o. Agbo, Ebedi, Ebedi. You need to come here o. Wadege na gbowo ma e o. Make una come see wetin black dey do person o. Wadege na gbowo ma e o. Make una come see wetin person dey do o. Make una come see bad mother o. Make una come see bad parents o. Make una come see bad parents o. Make una come see bad parents o. Wadege na gbowo ma e. My husband, I want my husband. I want my husband. I want now. My husband not take. I want my husband, my husband not take. Wadege na gbowo ma e o. Wadege na gbowo ma e o. Make people come see o. Ah, anybody wey go talk about my papa, nothing like mother. Na God go punish una. Except una go experience wetin I go experience. Wetin I dey experience, except una experience am. Except una experience am. Wadege na gbowo ma e o. Wadege na gbowo ma e o. I want my husband o. I want my husband o. Mama, I will call you because na you cause all this problem. I tell you, no dey send money give all these people. I tell you say no dey send money give all these people. Now na go listen to record. Go listen, my mama say you no send na one G. I wan send the hey. You say you no send na wadege na gbowo ma e. My people, make una come see o. I do live video today. I think I tell una, this one no be matter I like or love, whatever. I no dey interested of like or any like I love. I no just dey interested as I dey here. Wadege na gbowo ma e. Make una come listen to una opinion I need. Or else una go hear say me, I say I don do wonder. Una go hear say I say don do wonder o. Una go hear say I say don do wonder o. Because me dey here so. If I start, If I start, wa dede na gbo me o. Mo na come o. Ebedi, uwiaje. If I start, if you talk say why I do your brother like that, e no go good o. Ehiama, wa dede na gbo me o. My people, wetin happen? This my sister, I dey tell una my life story. No of una no wan believe me. Woman wajaji. Now, now, I need to pour everything out. I need to just, na my husband dey owe me. This time around, I wan do pass body. My mama who go first die between me and my mama, na today we go know. Me and my mama, who dey go first bury, na today, na I go know. I so boy you gbadana egbe. I fit know say no be una born me. Una wan just use me. Una dey use me as working machine. Una dey use me as working machine. Agbomama wa. Man, I come see wetin happen o. I fit dey tell you my life, na my life story. I no wan go back. All of una fit know wetin dey happen to me. For the house arrest wey I dey, na my mama make me dey am o. Make una come listen wetin mama dey do o. Make una come listen o. Una see my sister. I tell my mama say I wan marry. I wan settle down. My mama say if I no carry my junior sister enter abroad, I no go fit settle down. I say, "Mommy, na that one be your problem?" He say, "Yes." I carry my junior sister enter abroad. Make una come see o. My junior sister don enter abroad finish. Mommy, my husband wan put money for my head. My husband, my papa say, "La la yo, he no wan put money for this shameless woman head." This shameless woman. They say, he say he never put money for him head. Wetin I go do? He say make I bring money come. Make dem take put money for this shameless woman head. I come send money go. Dem come put money. Even my sister come send. Dem come put money. Daddy, I wan do marriage. Give me list. I wan put, make I put money for my head. My husband, my house papa wan come talk. He say if my husband never come repair him house, make he rebuild the house for am. He no go give my papa, my husband list. Now my husband come say, if na by force una wan take dey collect money for him hand, he no go do again. Na he take rest. Since dem no wan put abeg, he come say, dem go, he come, my husband come rest, he no come do again. He come rest. Because my papa dey use force. My people, wetin come happen for how many years wey I take dey house arrest? My papa wey I dey talk say make give me list, he no gree give me list. Can you imagine? My junior sister go do introduction on Saturday, tomorrow go make am 1 week. My people, my people, my papa no give my junior sister condition o. He no talk say make he bring him brother come abroad o. He no talk say make he come repair the house o. Make una see the house. Na my husband na him dey build this house. Make una see am. See wetin my husband dey do for my papa. When my husband never do am to your family, make una come see wetin my husband use him money do for my papa and my mama. Now, now, my sister go do introduction on Saturday. Me, I no know. I no know. I no know. Me wey I dey shout say, make my husband wan come put money for my head. Dem say, "La la yo." But my junior sister go do introduction. This bastard. This, even this bastard don insult my mama. This boy. Wetin make me and this boy dey quarrel today? Na the insult wey e give my papa and my mama for my house here for parlour, for my parlour here. Na im make me and him no dey talk. Because he insult my papa, na im make me and him no dey talk. This person no dey give, they no dey achieve, they never give them anything. I reach here say some people, una strong. I go tell una say, una no strong. My mama no give, he no give my sister. My parents condition say, my pikin, before you come do introduction, you come first do this house first, or you first carry your brother come. No, he go do introduction. I no know. And dem no tell am make repair house o. Make una see house wey my papa say make my husband come repair. And na the house wey my husband dey repair, na this bastard with him baby father for go do introduction. House wey my husband dey repair. Ah! Ah! No, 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 no. This one no go happen. E no go happen. Dem no go gree. That house, dem go destroy that house. My papa house, dem go destroy. Ah, my money dey that house. one na insult. This one na insult. No, this one na insult. House wey my husband dey repair. When quarrel come dey, I come stop. I no come dey do again. Na him my sister for go do introduction. Without e no repair anything. Without e no buy bag of cement. Make una come see wetin people dey do person o. Make una come see the house wey my husband. Make this phone no off o. Make this phone no off. Na here the this thing dey. Na here the this thing dey. The video of that house wey my husband dey repair. Na this phone e dey. Make e no run down. Abeg, make I quick charge am. Make I quick charge am. House wey you repair. He go provide that money. Money wey you send make dem take repair that house. Money wey you send go make dem take repair that house. If dem no provide am, my papa, egbagbon oho. Agua, mote. My people, make una come see record o. When I hear the matter, make una come see wetin happen. Make una listen whether na my mama be this one o. Awa! If me, I never do marriage. They say make me come build that. They give me condition. My sister, they no give am condition. E don bomb bomb for Germany. They give me condition. No, I no go gree. I no gree. I no gree. I no go gree. Agwa, Ikwe. See the useless mother. Make una see, make una see o. Make una see record. Una call this one my mother. This is not my mother. Where we for start? Na here we for start, eh? This one. Kache. Na my mama be this. 20,150. 50,000. Many le ugele bunujo enini. Ugele ni bigole ni onari. Na mama dey talk so. Una listen. Emi ya gbọ́dọ̀ wòjọ́. Àwọn tàrà gbànú, àwọn òbí ẹbí gbànú. Ìmá tí ẹ̀bọ̀ níṣe ni, ìmá tí ẹ̀mí ra wọn. Ìmú umani gome una bàmọ́ bí a sí. Ọmọ náà tí ẹ̀bọ̀ mẹ́, ọmọ náà gbé mẹ́, ọmọ náà bàmọ́ òkè. Ọmọ ha gbẹgbàdo nínú ha yá gbọ́sẹ̀. Umani gome, igo ni ma fẹ́ gé ba umani eme. Euja me goji, una mu me la de social media. Ugwe tu ga ri egwa 20 abi 150. 150. Uga That's it. Una ye gi me ni le mu wa nu kele gbunuji. Awo tara gba na wo bi ebi gba me. Emi kemi nu fo yi ya fefe fo wi tu fe. Umani go ni gume, una ya aja me go, o una ye ba me, o oge gumu e le ma. Ima ka ti uri go ji, account number me ga ku e. E bo ke bo nu ti ye ya fefe fe. O gele si me, gbe gele yo me mu. Egbo ero, una ga ba mo oke, emi ni ma pa ma eba, agbere ma won. He said, Una ko pa ya ni ti o te ba bo ya kere, iwo bo ya kere bo la bo. Eyo aje nwe, ekene te na eni, no bi o sa. Una hear am? You see the mama dey talk? Wait. On my phone. Awa gbele. Ise, ise, ise. Wa. N'oge ọdọkpa yi, ise. Ije were, onunu gwa igo, wa gbe o. Nani ni mu wa gwa? Obono gwa mu, no gwa mu kene gwa mu go. Nani ni wa, ije were. Igo ni le ya dwe ki ye o. Ani igo ni ga ari enu eni. Ima de emo do. Nye o. Wa gbe o le wa. Nusungu. Mona relax, Mona relax. Mona relax first. Oh! Oh! Mona relax. Mona relax. I no need call. Mona relax. Mona calm. Mona calm. Mona wait. I go call this caller. Mona relax. Ise ba gise yo. Ibe na eri go nu ewe we bo, ma eri go gu wa we sa wo go wo gu e. Iye ti kele ti agbon me me na go gbe na gbon mama. Agbon wa we. We ti go wa. Me bo we ba ne. Na my mama o. My mama o. Iyapa la yakere na my mama o. I go leave my own. My fe play you finish. Ẹbọ nu rere tiẹ mẹ. Ìhà tiẹ bọ nira mi na tiẹ bọ nìyí mi. Ọ isọ mẹ gbé. Ma tiẹ bọ nira mi ma tiẹ bọ nìyí mi. Ẹbọ nu rere tiẹ mẹ. You let the parents don do me. Forgive, forgive, forgive. Ká o gbẹ́sẹ̀. Oya, come and listen. You hear am? Ekwe eko ni ya mu elu ki. Come and hear. Oh. Mona allow me na. Una go call, Mona abeg. Hello. Hello, una for You dey loudspeaker. Mona see person when I say make I forgive o. Listen to me. No matter how your mother do you, you guys can settle indoor. Bros, no indoor for this one, bros. Listen, No indoor, no indoor, no wait, indoor. Listen to me. Wait, wait. What of you call yourself as a presenter now? Fine. What of if you saw somebody that insult her parents and the thing, how you come address the issue, or someone bring the issue to you, I say, let me talk to this person, insult my mother. How you address the issue? I don too receive pay for these people, huh? I don too receive pay. Listen, I say, listen. Anybody that push you to do this thing, Nobody, bros. Nobody, nobody, nobody. Listen, no. But you Na my mama make me dey house arrest for 4 years. My mama, my parents. It doesn't mean they're your parents. Useless parents. Useless parents. It doesn't. No, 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 no. Not all people parents train in the school in Nigeria, but they raise up and train their parents back again. So it doesn't mean that your parents don't train you or your parents make you bad. You come outside, you mean that insult your parents, and which is not fair. And your followers will not clap and follow you and happy follow you like that. I no even care because you know why, bros? You know why, bros? You know why I talk say I no care? Because when I want do marriage, I beg my papa. My papa give me condition. I do the condition. I still give this after I do one. They still give me another. But my sister go do introduction. They no say make e come build house. Yes, listen to explanation. Upon all the money wey I don send give am, he say I no send am niente. There are some people, they are as if they don't have parents, they don't have mother, they don't have father, brother, but they are looking to way to be someone. E better say I no get papa and mama, bros. Me, person, I no, e better say I no get papa. Mona listen, my papa, my mama bet me. He say me go die. He say me go die. He say na me go die. He say me he give me nothing. So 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 day. Say they no go hear from me again. Make I play the music. Yes, you have children, right? I just get o. You have children. I just get. So what if maybe tomorrow, now no matter how the mistake you do, now your children come out and deny you, how you will feel? My pikin no fit deny me because I no maltreat my pikin. I no tell them, I no tell my children to slave. No, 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 bros. I no tell my children to slave. Listen, I no tell my children to slave. My mother turn me into slave. My mother turn me into slave. He maltreat me as they maltreat. He maltreat me as they maltreat. He maltreat me, he use me anyhow. He use me make money. He use me, he turn me to making machine for abroad. I go dey send money. Make una listen o. I go send una when I wait. My mama say I no send her money. Make una listen to one. Make una listen. Make una your kanda. Make una listen o. My mama say I no send her money. Make una listen. Make una dey listen o. My mama say I no send her money. Hello, yeah. Ko yo wete yene. La wo wo. Ya te na wo to gba la agri o ma te aju na mi. We dey aju something abeg. La wo wo abeg. You know where? Okay. Osan Edokpayi First Bank. Who get that account? Osan. Edokpayi. Osan Edokpayi. That account First Bank. Before I come stop to now, I no come dey send the money go there again. Osan o Edokpa yi, you know all the back wey dey with you. Why I dey say make dey put money? Osan o Edokpa yi, who get that bank? First Bank. For my family, who get am? My papa side abi my husband side? Na your daddy side na. Edokpa no be your son. Thank you, mama. My papa say I no dey send, my mama say I never send her money since wey I take dey abroad. Your mother. My mother, yes. Why she dey talk like? Okay. Now make I ask you, say the bank. No be your junior brother get the account. No, that one na my papa own. Osan Edokpa yi. My junior brother own. Why na your papa? My junior brother own still dey. Papa son. Sonny, that one na Osan Edokpa yi. You still get another one again. That one na my junior brother own. Na that one you dey talk. My mama say I never send am 1 naira. Na e good na. Okay. Omo, since akon unu e ma ge yari he we bo we no ewe. Okay. What's it ye? What's it? Na the woman wey dey do money for me, e know all my family accounts. Both my husband, both my papa, both my junior brother, e get the account. This woman na dey do money for me. This woman, if I call her say do money like this, Osan o Edokpa yi, e know. If I say do like this, e know. My mama say I never send her ruba. Okay, I agree. I never send you ruba. What of the house wey my junior sister for come do introduction? You tell me. My husband wan come dey work, dey come. My junior one go dey use am progress. You no know say na why is better to back working machine? Sophia, who were all wa? Oh, go see house wey for go do introduction. They say na the introduction no even reach 1 hour. Omo say what? Yeah. Sir? You get 5 minutes. No money. Na be that place wey dey there. Introduction wey you go do, Agwamagbe say 1 hour, they say they no dey comot. And your mami, oh, Jamie, why una do my junior sister like this? If the government no bring code, they no go chop. Sophia, you go do introduction. You no fit repair your papa house. You no fit repair your, oh, your mama wan come use me take open house. Mona come see house. Mona come see house. Where? See useless, useless. As this woman useless. Ije daze, ijaze. Where? Who were those? I bet those no buna bomb me. I know. My spirit don't lie. Because if na bomb me, I go know. If na bomb me, I go know. I be just down. I just say I no dey send you money. Na the person wey I dey follow dey do money. Now I ask, who get Osan Edokpa yi First Bank? Osan, burial wey una do? Which account we send money? House wey my husband dey rebuild for una. Where my husband for dey send the money? Owo bo fieku leluwa. Sophia, one mamu where you go do introduction for the house wey my husband dey repair. Akama, akama pay, ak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 a. Bamboo dey work, monkey dey chop. Monkey dey work, bamboo dey chop. So my husband, papa wan use me take finish his house. Now remove easy me, him a four. Oh, I carry family put for head. I think say easy me, him a four. Iwu, Iwu. See the record wey I say I go give my papa. See the record. Igho ni wa we Festus ye, Kenneth ye, No. Oya Adefun. Le, ele, you the police, anywhere otone, anywhere or otone, ni forward the message. Iyago. Apa ma pe yi. Ni ma ba won si, e na he. Apa ma pe yi. This one na, mama na come see wetin papa dey do person o. What dey go? The best don do. Come. Osa. Eleruwa. Ebo nana ya introduction. For the house where my husband best mate go. This boy no best mate go. He no repair house o. He say no, no, when you use my husband for working machine. Ogodogbo wa o, Leruwa. Leruwa Sophia wa ogodogbo luwa ya. Uwa ya akwori akwori ye. My mama say na me o. Ja, wa ka gu Leruwa. Leruwa wa gu ibu wa ne kita ni ari owe. Because I have seen it that you are not a mother. I have seen it you are not a parent. You are a fool. This is our time to show me who is my parents. This is our time. You must show me my papa who born me. Who born me? You fit tell me say you go tell me who born me. Later you say you no go tell me again. Now it's our time to tell me who be my papa. E be like say my papa now, he just dey suffer for one place. Omugbigayi, omugbigayi. Ere mi asu sehia. Ere mi asu sehia. Leruwa who be my papa. Leruwa who born me. I wan see my papa. I wan see my papa. Ihe amira me. Eleruwa. Give me my papa o. Mona tell this woman make give me my papa. Mona tell this woman make show me my papa. Now I know. You give me condition, you no give for Sophia. Ogodogbe Sophia. Igo na ya mo Sophia na webo. Igo na ya deport eh. Ah, deport Sophia. We lu te we ele amu me were gbe. Ade if ade we go me. Igo we e ya na webo Leruwa. Enururu osemegbe. Ah, fi mi ajo wa gegie. Wa gegie. If na your money I take enter abroad, make dem deport me. Gegie. Ni ya deport me. Ni ya deport me. We ni Jesu. No, I no use your money. Ah, bo Sophia di Nigeria. Igo me ya mo Sophia. Igo me ha ya mo. Ni ya deport Sophia di Nigeria. Ah, deport Sophia, deport Akere Baye. They go deport the baby father, Jonah. Awe marriage, a 1 hour marriage. Jesus. Leruwa, you were told say for my introduction. Ojebe na marriage. Wana villa yo lawa, wana vie ya lawa. Una no share drink, wana bale ya lawa. E Sophia dey introduction wa ma gbe 1 hour. My papa family no dey there, na only one be two people. That one na introduction. Na wetin I dey find put. My papa family no dey there, na only one. Only one. Enye tell me. Eleruwa, you turn my papa against my uncle. You no dey talk to your husband people. You no dey talk to anybody. You dey talk to anybody. You dey talk for ewo da ye da. Ije da. Ije da no kiro jino julawa. Mona see o, my play record. Ije da. Ije da. Wait, tell me say make I bring my husband picture and his name. Wa gbe o. Ni ya bio, enwe ni ya kokwe, oha gbo. Iba bo ya kewe bo ni ladia. Ori ori ari ori ya. Ese no bi osahu. E u ka wo ta gbo we ya fefefe. Omo pe ha gbo e ta mo ko ha gbo gbe gbe wa gba ko gbe gbe ha gbo. U ha yo ka be u ha de je kete wo ki ye. Osu ko mo gbe igo ni ma bege go bo we. U ga gele ki ga kiri eme lenu tani. Awo ta ga gba we ese. Awo hie gi gba no. Uma ki ga kiri eme. Una gu ki ga kiri eme. Aka je me me he go ewe bo ni. Isa. Eme ma ha ja enwe. Isa. Isa. Wa fie bo nu ene te. Isa. Ibe ikoni je te kita ba ni. Isa o. Ọmọ ẹbọ gbo. Isa. Ade se ki akole kan. Isa o. Leruwa. If I never send you money, imari get ki gwe. E ba ya nu tie me ya fe fe fe. E ya kun se tore me. Igbise ya wa so. Igbise ya wa wa fun. Igbise ya wa so ayore. Igbise yo, Leruwa. If I never give you money for market, Igbise yo. Ime wa gbise yo leruwa. Ubere we wuri ebe nu tie. Eye ase o. Eye ase nu o. Eleruwa. Wait o, isi ana wa say you money. Ije. Igbise yo na wa son. Gerue. Ume. Iyarue. Leruwa. Adewi meme eri go gwe kwiki. Iri go gwe. Ebe yo nu tie gbegbe kenu ma tie keke ni ma tie ke ya. Eye ase vegbe me o. Olunu ese o leruwa. Di me ri go gwe nu ya sun eki. I me ri go gwe ukiuki. Obo ya nu riri tie ye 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 gbegbe gbe. Eye ase vegbe o. Iri go gwe leruwa. Iri go ki gwe. I don't know why yi. Oh, I will bring the video now. Everything. Iri e ya gwe. Eleruwa. Emememe aya ewe. Emememe aya ewe leruwa. Except we marry go gwe. I marry ge ki gwe. I marry ebe gwe. U marry fugbon me ye ye. Ebe ye nu tie me ye fefefe ya legbe me se. Be ni Jesu. O, iri go gwe na se we marry go gwe. Emememe aya ewe leruwa. Eleruwa ne do pa yi. Emememe aya ewe. Wa ri pe for beki. Wa ri pe for beki. Except we don't make way. Ni mo ni ri eye o. Ni ri eye o. Ibele. Leruwa. Ibele. Yes. I love all this course wey you course. I love it. All of them are excellent. I love all the course wey you course. Imeri ge ki gwe. Umeri eba e. Imeri go gwe. Igo no ma se. Ijere mi aha ita. Obi go ro na we bieri ya. Ha. Yi, ugi mia mia. Oh, imagi so ari go, imagi gari go gugwa. Wa gu. Begu wa. Ubegu wa. You see you. You see you. Ubega gbon we. Ubega gbon we. Oh, abi go ni gari ere ni. Okay, say I never send una money. Wait. Today, even the woman wey dey help me dey send money, e know everybody account. I no dey send that woman account again. If I say, "See Osa o," now you want do money give. Oh, now this one e know. More na wait o. See where woman, this kind person, if they deport me come Nigeria, e go tell me say wetin I use my money do when I dey abroad. This kind person go tell me. I tell una, more na dey put family for head, more na dey put am for shoulder. This kind person go tell me. Ebe ya nuri se ta eleruwa, owa se. Owa se, iwa gbise yo. Igbise yo. Ebe ga mu wa fon de, e gi we vaga tu ya ibanu a. Iya ti ebo nu. Okay. Ope, nuke ti ebo mi. Iti ebe udo ije dahi. Uje dahi. Ije dahi. Ije dahi. Ije da. Now I will confess everything. Where? Leruwa. I know say, may I confess everything. Mudia. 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 Enu ye ya be ya ube Nigeria ke ale opia kola nu ye ye be le de bo. Ya so ake ya na. Mudia. Imi ake ya na wa mudia. Wa ma mi. Leruwa. Na the one wey my papa senior now wan call so. The one wey senior my papa senior, my uncle. Ije me. Ije. Ewu say I wan confess. Epa. Epa. Domo pa. Owa yes, ire live video ya confess epa. Ya confess. Ya confess ni je me u. Ebi ya lo ga do we wa sota ya confess. Okay. Ebi ya lo ga u da wa wa ti ra me ke ya na ma ku na ko so. Ebi ya ya tale ya la dia. Be na ya ri ne be ra wi da ri do e bo e. We na ya ku e yo wa no re wa sota re e. E ra wi lo we. Okay. E ya wi je mo we. E yes, e yes, e yes, e yo gogo. Atu bege. Uduni ahunwa. Eke na wa so we ni je ni. Eke na wa so wa je ba hunwa ni. Alukpo ni. Nwe we u, na so so bush. Na e for that place. Yes. We go dey pass out, dey go, dey pass out, dey go, dey pass out, dey go. You know where my mama carry me go? Native doctor house. Oh, not the Era Willow. Oh, when he agbe. Oh, when you agbe where, sisi ojuge nirie. Iya na ba ni, ni ga ta ma we, iya na ba na ogu mo dueri. Oh, not the picture Willow. Oyi pe picture Willow. Ona ri ari do ebo. Ilele ahia. Iya na ya mo si ya hu ome. Oko ege no la ya me gbere. Iya na ya hu ome. Iya na the picture Willow. Ona ri ari do ebo. Oni na be ya gbera. Ya we to be no we suni we kiwa. Ageta. Ijeme. Ogara kiwa. My wazo bone we ki. Ide. Ide ba. Who dey shout that side there? No. Oyibo. Na dey dey press everybody there. Na him press there. A picture. Okay. Maga re kiwa mazobo re kiwa. Ome company je mere mi ari. Ona re na ari wa. We no ya kulu wa ya ye. Yo wa no ro wa so tai re. Iye pa ro na ka gbe. Ije mo kulu wa ya. Ne je era wulo ya pari e. Ona pa ne ya na we mu we ne mami na we marriage. Na ma ni de gbe gidi e do. Ije won we na ide gbe la wa ni. Oye bo ya kulu wa. Ni wa ro pa ila wa ni. Ije me leru wa. E no. Oh, ne, when o ire we fo ne. Omo no we bi ode ma. No hia o ijore ne o do ta money. Okay. Oni, be, omo pa ni lele ari o. No, no wa gi o de na. No wa gi o de na, o ire. O do pa. O do ta me, iwa ni me na emi ya. Eleru wa na. E no. Eleru wa na, o si e. Ubege na wa wera me, wa ku. Abi e mami ero pa tiera me. Ije me, o si e. Nyo ye bo ya mu yera me, era me na ye zuo zuo. Era me ma ye mi no gi u. E no su ne pa, we are je Nigeria. Mi ari gore na ya si, ni ya ti ari e do e wa ti won ka. O ka wa ti e ya. Amoka, amoka. Omoka. Mo wa to bo mere mo ma si ahia. O ma to oge, o ve ime na ba e, ive. Okay. Eri oni ya dere. Ao, ero. E ye me beta se bere owi me ma ri go ropa ropa gie. Owi ma ri go gie. Me kolo mo no gume wi go. Onu go go ogbe. Okay. I think that video where you know, it's not where you know, where Live video wa je na pa. Live. Okay, okay. E live video wa je no se na ta ma wewe. E wa pa mi aka ma. Ye aka ma gbo ni je me bera me ewu. Wa we iju eni. Oka wa webo, oka wa webo dan. We ya fe, I mean, no ma, yeah. The, when you ya, ya la wa ye ne, tell no di. That's it. Wa agency, or ya zare, wa. Aki, when wa si koko ni a. Iju e ma ye when wa si koko. O yi mu eri ayi, mu eri ayi. Ihia, or something, and after my error, but no, also is that well. Aga isuwa, agboya, aga ya wosunba. Exactly. Na wosunba, agboya ya, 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 ya. And I will personally guide you. Ya, ni jira mi. Ima bi, ima mi wonu ye do pa, ima na ka wiju e. E je me o. Ira, we ileru wa e. Ehe. Ira mi no re mi, o ti ma mu, but ima ka we o, but ate ibe na mu ko, o ti ma no jin. Ma ye pa ye kuli ma ya yo wa ni, wa na mu je ni, ye me bo, ni ra me bo. Ka we ya fe, o kuli ma ya yo, but mama yi ku gba ye si ane, ka do wa yo we ni. O yi so ni ma ugu, ugu, ugu egbe. O yi su ni ma ye hia, o yi ku ma hia. No lie we bo, no lie we bo. No lie different place, no lie different place. Ba me, iju e, but iju e ma easy ma bo me. Ẹkun, ya so wa, ya mi ya tama Okagbe, ọghe ra mi, ọghe na tima, na tiwe. Then ni ma no ne, ni ma na ru ni ma we ni ma yin, but ni ma na we mi rọpa ma ti je, ma ti je ra mi yo. You understand? So, I yeah. Eni bun, ọbun, ọbun, ọwa buba. Okay, okay, move ya Ilaja so that eyin wa nege mu because eyin wa o gbin na na. Nu he, ke nu ma he, eyin wa se ti lọrọ egbo egbo ọmọ. Ise. Egbo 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 ọmọ. Ise. But ọna ya ọta. Iyu ẹ, wẹ ọ bi ni ma ya ku ba ya fi agbo ẹ la we bu no ri Nigeria na ru ya fe, ọ yi ku pa mo ya. Era mi no re eyin wa, no iru wa ni ne. Ọ ti ju ẹ. Ise. Me a listen, me a listen all time. Ise. Me a listen. Iwe message jira ne, ba era reply ne. Ime body ala ni aru wa, ime su ke ni jira direct. Iye no tama. No tama ne. Ó yà fẹ́. Bẹ́ẹ̀ni tó gbọ́dọ̀ tó sì wúwo bàtà náà, àgbọ̀yà kùnà àgbọ̀yà yẹ iye wí yẹn kúwe. Okay, owa rera. Ama ye rera wa, but ma ye gwe si yẹn, ruda wi yẹn ọjà Yesu wa ẹ̀ mẹ́. Ama gwe si yẹn, dalo ni ma ye, àgbọ̀yà fẹ́, kí ya ni bọ̀lọ̀ wa, àgbọ̀yà bọ̀lọ̀ wa. Ọ̀yin jí ma ma he ya si ya, ọ̀yin ma ma he ya si. Ma be ke ma be ma ye ye, oru ma otọ. When you are ku ma he ba, wo wa lo, what is now? Okay, now, ọ̀rẹ́ ya su ẹgbẹ́ ni, wọ́n ló wí yẹ. Èyí yà lọ́gà ó yà fẹ́, ọmọ ẹ̀sùn ma yà pa àrí kìlọ̀ yìí kìlọ̀. Jẹ́ kìlọ̀ yìí rìn yà, ọ̀nà ìgbẹ́dà ìyẹ́. Ọ̀lẹ́nu wẹ́kùn yà, ọ̀lẹ́nu sáyà ẹ̀kùn. Ó sáyà gbó, òbẹ́lẹ̀ òbẹ́lẹ̀ yà ní ìwẹ́ gbó ni àmá hẹ́, ìjú ẹ̀ náà ọ̀rọ̀ tutọ̀ yìí. Wẹ̀rẹ̀ kìlọ̀ wẹ̀ jẹ́ nìyà, àmá yìí nà sùn, ìjú ẹ̀ náà ọ̀rọ̀ tutọ̀ yìí. Lọ́gbọ́ àlọ́. What she looking for? Amen. Ọmọ sẹ no we no word no word so, make you dey okay in your husband's house. Okay. So far you dey okay in word that for him. Nye ma sẹ no we. Where is she mother? Okay, yeah, but oga mugbe ma. No, omonuju uhewe ya bie. Be voice message ni be no ya tie bo no be ma gbon. Ni ya de ni se no ọmọ no yu he bie. E bo no ga ti u we mi ma we mi. Be ma gbon ni ya ta mi he ni ju ki ni ju e. Me ne ya me wa be ni ya. Ya wa da mi o. E na mo ni ka tie we ne, ni ka ta ma we ne. Yeah, problem you know, no time. What's it, pa? No time. What's it? What's it, pa? No, pa. Okay. This one na my uncle. Na this one my papa senior. Four times, I be five times. The same papa, the same mama. My mama, he turn my papa against them. My mama no dey talk to my junior. My papa no dey talk to his uncle. My papa no dey talk to his uncle. He no dey talk to his brothers. He no dey talk to his sister. More na here. Na my uncle na do this one go give my papa. More na hear am. More na wait. Promise and I must do it. More na. Let me pardon. Here you done. Domo. Epa o, okay, tame. O wewe o kan we nya egui. So iju a tie bo ne. Epa bi we je na we aga de. O we na do e we a tie bo ni ju e be. We wa de o do wa wa tie bo ni ju e. We a fi e o a bi we a fi e. O be we je na na. O wa ya tie bo ni je ijo bo kan. We ya fe don bo kan a ge we. Na pick my auntie call. Hello. Good evening, auntie. I dey fine o. Okay, na talk, I dey hear. Eh? Eh? Hello, I dey hear you. Yeah. Eh? Eh? Hello. Hello. I dey hear you, my sister. I dey hear you. If I tell you say say I no understand you. I'm lying to myself. You no fit understand. No worry, auntie. I go call you privately. This one no be live video. I will call you, make I explain this for you. Because if I say make I dey explain, I dey live video. Na live video, but I want just contribute. Okay, I contribute. If they say make person scratch body, and body person scratch person, blood will come out. Yeah. Among everybody wey dey this abroad, we all get our own for body, woto woto. You understand me? I feel your pain. I can sense through your voice the anger. I know you are angry. I know you. I know maybe they have hurt you. You understand me based on what you are saying. But my sister, at the end of the day, let's keep anything wey your mama do you. But make we reason the 9 months wey e take carry you for belle, you na woman, na you get children. Make we reason that one first. I no fit reason am. You know, I no get feelings. I no get feeling mother. See, okay, auntie, I'll call you back. Make I play wetin my mama play for you. Na my uncle na call me so, the one wey my papa senior. Dem know wetin this woman. I hear wetin your uncle talk. Okay. You understand me? Na wetin we dey battle for inside body be this one. My sister, I understand. I understand. I beg you. This one na still family matter. This one na wetin you go try settle. I beg you. Auntie, we no fit settle am. This matter, mama, eh? They never, that is, I see this small pikin wey this matter still dey come. This matter don for don settle am. My mama no gree. When my grandpapa yo take die, my mama come dey do chest. Her husband mama no dey, husband papa no dey. He wan do the everything. If I tell you now, my pa wife, my pa, he and his wife people, that's my mama family. They no dey talk. My mama, my pa family with my mama, they no dey talk. Since when they take do marriage, no of them dey talk. When me wan do introduction, my mama side no yo come. They no even see when I do introduction. Single, my mama side, they no enter that introduction. Na only my papa side. You know, one thing wey people no understand also. I wan tell you say make you no voice out your anger. It is good to voice it out instead of keeping it. Na the problem wey we get for Africa be that one. Okay. Make person no talk, make person no talk. You understand me? We get that problem for Africa. You be pikin, your parents is always right. We get that problem. But the aspect of it is this. We also dey reason the 9 months wey dem take carry us. You understand me? And na person, na him God dey send come. If one person talk say he dey Auntie, abeg, I will call you back. I wan show the video. I wan show the video. Sorry, I'll call you back. Na me go call you. I wan show the video. I wan show una video. Make una see house wey my papa and my mama dey live for many years. I show una. See house. This house wey dem dey do, say na my husband bring money make dem take dey repair this house. For my papa house o, when my papa give me condition, say if I never rebuild the house again, see am, na the house dem dey rebuild again. When my mama say I no send her money o, make una see house, una see house, una see, make una see zinc, make una see up. Ekwe emu mege e, make una see up. Dem go video am again, make una see. Wait, make una see house o. Na when my husband, and my comot this one, my show una before. My show una before, my show una before. Before, my husband dey repair house. Now my junior sister go do introduction. They no give her condition. When they give me condition, say, before me go come do common introduction, I go do house. Make una see. Na house wey me do be this one o. Na the house be this one o. See am. Na where dem see am. Una see, una see up. Make una see, make una see kitchen. Wait, ma show una well. Una see house. See house o. Before, na before be this one o. Hey. Una see, oh, why this thing no dey show now? I come post am for social media. I come post am. The house wey my papa, una see kitchen. Wa beg o wa. Una see ground. See how the back don fall o. That back, the back don fall. O wa ni dey na. Una see house wey my papa dey live. Now, una see when my papa give me, my mama say I never send that money. Na make her say amen for the curse wey e curse. I say amen. I dey come, I come play record o. See when my husband take send money go, make dem begin dey repair the house. Hey. See am, ubeg wa, na see as, na see up say zinc. Na every day wa guy. My mama say I no send her money. Eh? This life no balance o. Okay, what of the burial wey una do? Arigore. Yeah. See wetin mama dey tell me o. He say I no send am 1 naira. House wey my husband dey repair, Sophia come go do introduction. Apai. If dem no destroy that house, if dem no destroy that house, if dem no destroy that house, my money dey that house. My money dey that house. Wa go wa, na my husband dey build am. He say, my mama say I no send her money. Say na say the house be o. Dem no plaster am, dem no do anything. Even ground dem no say. I tell una say I be poverty. Ovie gwe ni seleke ihi. Ima fe wo wa. Eri se. When I come come abroad, see. But my sister wan go do introduction. My sister wan go do introduction. Dem no tell am make buy bag of cement come o. Una see wetin person dey do? That kind person na my papa. He say I no, man, I play my mama record. Oh wait, I suppose to don play my mama record finish before I go suppose to dey show una evidence. No, my mama say I no send her money. Una no see the curse wey dey curse. Dear, dear, oh, I beg you load that music. He say I no send her money. That curse na go kill am. Na me be working machine. They use me talk the banking machine. My sister, they know say my sister no get money o. That one come do introduction now. He no do, he no even carry my junior brother come. No be this idiot supposed to dey this abroad. This girl. Na my junior, the one wey he senior. Na he supposed to dey abroad. Mama, this useless woman come say, my brother too small. Me na girl na dey make her for abroad. This one come come abroad now. He come dey twe twe for Germany. As Ewi dey twe twe for Germany, he come go dey twe twe for Germany. He get do. Ata afa le kola dia. Make I play my mama record. Make I play am. He get do. Ije me, they use me. My sister, they no use my sister o. They no say make my sister carry person come o. They no say make my sister build house for them o. They no say make my sister plaster am, make even best mate. They just let her come do introduction just like that. Free of charge. Ah, they come dey use me because they dey see drug money. My husband dey sell drug. He dey sell. Wa gbe o. You wan chop drug money? Ọmọ anọgbọ kame nọja e ọba, oge ọba nọ o, oge ni ka o, oge ọba oge ni ka o. Ewe ga ka wo ga gi lele be no e o. Ọmọ anọgbọ kame nọja e ọba, oge ọba nọ o, oge ni ka o. You know wetin dey sing for me so? Sorrow, song of death. Umakoko me, umakoko me, awa. Uma koko me. Na death. E dey wish me death. Make una tell know say no be this woman born me. Una say e dey sing sorrow of death. Sorrow, e say na death, na die, na kpai me wan kpai so. Yeah. No. Make I play the record wey take insult me. I need to play am na. If I no play, wetin I gain? Ma wa ve o. Hey. Who send money come here take this one? Ise o. Eleruwa, you dey curse me. Iro wodo. Me and my husband don build house. Wero wozuo, umebo wapa. Na inheritance, the inheritance now wey be uncompleted building wey rain don fall. Rain dey beat una for the house. Na my husband still send money come o. So my husband never send you money. Eh? See, oh, my mama, you dey, I say my mama, God forbid you, poor, poor, poor you spit. Okay. I never send you money. Eh? You never eat belle full. Now we want build house for una. Now we dey repair una house. We beg heaven na boy ya gbua. Egbo ha gbua na ha. Mo na si egbo ha gbua. Egbo ha gbua. Egbo ha gbua. Egbo ha gbua. E no feed me o. E no feed me. E no dey fear. Make una wait. Wa gbe o, ve ran ya gu mi guan. Wa zua. Wa gbo gi ma we. Agbo ma we, we je na agbo ma we. Agbo wa ma we, we wa je na. Leruwa. Go me agba ma me na wi ata wa gbo. Ume ni wa ume e. Aze. Ni a ri pla ya nya. E ni. Hello. No, no be him born me o. No, no be him born me. Hello, I dey hear you. No be him born me o. No be him born me. Na make I dey pull amen. Because he cause no get wetin he go do me. Na make I dey pull amen. Bota, bota. I dey live video. Okay. Ọ̀nà ẹ̀jẹ̀ mẹ́ now, ọ̀nà ẹ̀jẹ̀ mẹ́. Ah, una know that, no, forget, let's forget about saga. Let's talk the reality now. And matter the reality. Where, fine, na him take care of me, but no be him born me. Your biome. Okay. Okay. Mi meta ma we. Iden meta mo we. Ise, ona se na gbise yo, ona se me na gbise ye bore. Oh, these people, iya na wu me gbe. Iya wu me gbe. Asi me gi ye kegbe. He say I never send her money. See her. I no send her money. Awa, ani je, he prefer say, I prefer what money me. That ona ye mi ada gbodo suse. Ila de do your problem. In your style. Awa, ani meti aji me, ije dano, ije da na hina, eleruwa. Egwije, be na ya ba na me na egwi. Egwije. Awa ije da na hina. Ije da. Ije da no. Udu we kwe mi je no koku we a. Omu we pe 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 pe. Omu ije kwe ko we. Ona omu ije da na hi. Aza na hi. Ije da na so must digie. Mudia, ya ga wa gbo ya na ro, agbo mama we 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 bo. Agbo mama we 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 bo wa. Agbo mama we. Ma mudia na we ko ni me. Agbo mama we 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 bo a. Oh, ono se na ta bi nya. Ije da na, ije na si omo digi e na hina. Ine de, ubere na ku, ije e ba ye ke sun wa gbon. Ubere ovi na ku me ga ta. U e ba ye sun e, e ba, e be ne na ye ro to. Egbe, awe egbe le family ye ne na ne. Egbe ye ne na ne. Ije da no, we no kiere wo, we no fi weri e. Wa ta me no kiere wo. Omo ajo de bo gbe ma. Edede gbe mi aya mo gbegbe. Ogwe ni mi e ma wa gbo yen ma. Yen ga gbe yen na, gbe yen ma ma. Agbe yen ma ma, agbe yen ma. Meri yen de won ma se. Ovi eye fefefe no biele fefefe mo fese. Ije da na hin, ije na se won, ije na kiro no ji la wa na hin na. Ije da na la hin, ije da wa na hin. Agwa, ima won, ima we ro pa ha. Ima won, but ije da na hin na. Okay, then me be record re. Awi me ma ri go gie o. Are you gonna ya adolo wa ni ye mudia yi na? O wa no mudia yi na ni na snap a photo. O wo zo wi e ga aje o. O wo zo na ga aje na no. O ye me ti mu go yo hun. Ma won no mu go yi je won wu. Yi sister ni te wo ni ze wo bo. Ma wa na wa mu go yi je o na hun. Era me ti stand as a man. Na ya mu go yo na hun. Ma won no mu go yo hun. Ma mu go yi je won hun. No na go gba gba e wa do. O wa do nu we je na, o wa nu we je na. E computer bidi no. E ta mero, o ta mero gbuwa be ba ni. E ta mero gbuwa be ba ni e o. Gwe me ita mi se fe no ri go na ya da lo, na ya ru fo wa. E ta mero gbuwa e mi te me na hu we gbe gbo ma me ma. O wa do ni me je. Wa go wa no da fo me bo. E na ba to wo do ni wo do. Wa go wa ni, a wa me bo. E ri tan so. Ma e ri ti. I ma yo wi, e a wa me yu, o yo, o na yo bo ge ya bo wa. O da fo we wo. O e ri ti hia, o wa gi gbe re ba ni. O go ni go da fo, wo se we na so. E ju we so we. I ma ri e pisha wa me re. I ma ri e, enye okum, enye awa me re. E gbe na ka yi na. U de we yo na, we yo na ya zuo na be social na yi zuo. U ye bo ya mo na ri a na na yi zuo. Akere ije me ye bo ya mu we. U we yi zuo we we bo. We zuo gbe we kon. Akere o ma mu gwe. I swear my husband dey use money, dey build, you come comot go do introduction without you no baba. Akere, you no even dey shame. Akere, go see house wey na for do introduction. Uncompleted building. Hell, iwu. Akere, you no even be, ije me. Oh, one day we me adodo le yi. Before my husband mama go come there, I go repair am. Shame no let my husband people come that house. Shame. Akere, you go go do introduction there. You no see say that house na uncompleted building. Hey, wey. Akere, who we wa zua? See house wey for go. Abi Sophia no show you the house. Na who even make am fine like this o? Akere, you go do introduction for uncompleted building. Oh, wanna give, you no see up. When una dey do the introduction, rain no dey fall meet una. Rain no dey fall meet una. He na your go that one. He forget. My husband dey even see that. If na that one, you forget say I dey insult my husband. May I tell you, may I tell you now, they see they finish. Why I tell say my husband see dem finish? Na my husband count money, make dem go put money for my mama head. When my mama no go see, you see this one? Na that one you dey talk small. I say, man, no let me open mouth o. Man, I know my husband. Na him say I no wan go there before. Eh? My husband don already see dem finish. My husband wey fit send money give my papa, make take go put money for my mama head. Eh? Now you dey talk, now you dey suffer, dey talk small small. No suffer, my papa wan shit. He go call me, my papa go call my husband. If my mama wan do anything, they go call my husband. So then my papa go dey say, "Jeremiah, you are my son. I love you pass me." I'm gonna ask my papa. He say he love my husband pass me. Why? Ego. But my mama say I no send money. Where I for hear say he go run away beer ya. That be money wey my husband dey send give am. If my papa wan do burial, na my papa, my husband he go call. If a man too ask of in-law money finish, see finish go come. Na make I dey talk say dem no fit use their hand work. Oh, bogbiyan. Before I dey use that word, it is I be mumu. If dem wan do anything, dem go call my husband. If dem wan do anything, dem go call my husband. Na us wey we dey be, na be that one o. My husband don already see the finish. My husband mama wey count money give the pikin make take come abroad. If my husband mama never tell am say make come roof him house. Person wey, my mama wey fit tell me say make I bring my husband name and his son name. And that phone dey loudspeaker. My husband dey there dey hear. That one no be see finish. No be say na me tell my mama o. Ah, na me tell my husband o. He just call me. Na normal as usual. Na say I just take put am for loudspeaker. Wetin dem dey call your husband name? Wa say na wa we. Wetin dem dey call your husband name? No, no, well, wetin you wan use am do? He say, malaria time, oh, yeah, away me. Hey, mother. When me know how you take dey for Nigeria, maybe carry my husband name and his son name give you. Udiji. Udiji. Because they don turn this one to Ozu. Me. You never see anything. Ogodogbo? Where? As you curse myself, I curse you. Wa gbe o. Cause you, no man egbe. They say they beg, say make I forgive you. Ona ladia. You say I never send you money. All the curse wey you curse, I say amen o. I say he say, but if I don't send you money, all the curse, you go enter, you don't even dey carry curse. You know, see all the native doctor wey you don go, all the native doctor. You see, I say native doctor go give you one, you go use and collect 100. See all your children. No real authority romo. Na only me one different. No real authority ye. No, but my Abriba Taylor, a square of Mama J. Go see all your husband people. All their children, all their children, they educate. Aje square na la don wevel. Ihe ra Mama J ya na zua. Ayi ne give me mebe. Ime be beti yeti bowa. Ogwevo nyente. Rowodo owozuo. Wa gbe o. Akere idenu wa. Or else the only way wey I no fit take saga una. Money wey my husband take repair that house, una go return am give me o. Me, I no fit repair house, una go do introduction there. Agbuwa pai. Agbuwa pai. If una know wetin good for una, mona give, tell una, mona, Sophia call my papa, may I ask her, may I calculate how much I don spend for that house. Or else, your children picture, I go put RIP. All set now. All set. Oh, mamu we, rimagbeko we. Oh, igo, imerie gera, na ya dolo we, na ya introduction. Akere no best mate. I don talk to ATM. Machine. Ogondo gbuwa. Sophia amo ario. Igo na ya mu Sophia aje webo. Aha deport Sophia. Deport Sophia. I no fit calculate. I no fit calculate. He say how much? I no fit calculate. Make dem come give me. Make e call e papa. Make e no be say na me lie put. Make e call e papa. Wa gbe o, ije dan. Ije no si omo digi e. Wa gbe o. Fun e. Wa tu. This one never fool himself. If dem want shit, they will call my husband. If say I come even dey tell my husband say, why you dey send all these people money? He say they be my in-law. Me myself come even dey share. I even call my papa. I even call my papa say, ah, daddy, mo wan dey call my husband, dey ask am money. Na see finish. I don't want to do anything, I'll call my husband. I don't do anything, I'll call my husband. Wa gbe o. Na he tell you 300 euro. Eh? Eh, yeah. Eh, na wetin he tell you? 300. For how many years? Money wey I dey give her every month. Money wey my papa chop me. Close to, well, let me say close to 10 million. Eh, wa no. They go pay me. Ije dan, azena him. Otin. Wa gbe o. Where? He, say if I go do introduction, he no buy bag of cement. He say all completed building. Now if I go do my introduction, he may tell me. See where my junior brother for dey beg me. Now when my junior brother, na this one senior so. Abriba Taylor. Wey dey sleep with him papa sister, the Abriba Taylor. Abriba Taylor na be this one o. Na my brother wey be senior be this one. He dey beg me make I forgive them. I say lie lie yo. Na this one with my papa na me arrest. EJ, my papa wey dem don already fool theirself. Any small thing they will call my husband. Any small thing they will call my husband. That one don see them finish now. EJ man. Only one me yafo. Wa gbe o. Wa o wa. We no mama bastard gegera me. Who get me? Who be my papa? Na my papa born me. Etu moko bwera me ade. Etu moko bo da for where ade. Na my papa born me. Na osan born me. Ah, na my papa born me. Etu mo mi skio. Mugera me. Gumonye. Na ya we DNA. Atu wa ya le hia. Why say wa come do DNA? All of una dey run. Wa gbe o. Say I no know. This I no know. Now make una wan use me make money. This I no know. Na you born me, but no be your husband born me. It is I no know. Now when I know, now I take stop say I no go do anything for una again. When I tell you say, "Mommy, show me my papa," why I call the shout? What you tell me? You say, "Ma, I calm down, so you go show me my papa." All to today, you show me my papa? No. Wa gbe o. My papa come show me my papa. All to today, you show me my papa. My papa, you dey one place now, you dey work farm work. Our winning, winning go now. America no dey now. Maybe you dey suffer. But I dey pump money, dey give your useless husband. Una dey use am play love. My papa, you dey one place now, just dey cry. Dey suffer from one place. Bad mother wey no wan show me my papa. Wa gbe o. Also, Abiome, you know, me and you know. You know how my belle take come that family. How my belle, how you take born me enter that family? Come talk am. How you take born me enter this family? Ah, now, azongi. Ije no, ije no, mother wey make me and my pikin go prison. Wa gbe o. Ije down. Ije no see me koto. See me koto. See me digie. See me koto na see me digie. Una na me lele ya here. Una get money pass my pikin wey dey abroad. Una get money pass my pikin wey dey abroad. Oh boy, ya rere ma vena. Ina de dey ya. Why me go my county? Iga ni ga mu yu account wana ya we buga buga. Una get money pass my pikin. Una get money. No be like say na take dey threaten my uncle. My uncle, my auntie. Wa garu webu. Wana ya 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 gbogie. Ufese mi, ufese sia. Umego se sia. Ya ga boy ya ma mena na ya dey house arrest. Ni wa ya na re hia. Agbe o. Awa ti oda for we uti ya. Iye ya, iye na ya hiye, iye na ya hiye giye gbe. Iye boy ya mwera me, era me gi zuo, izuo, izuo, izuo be social media. O gi zuo. Ugu, ugu ye, era me ya hiye zuo fo ne. Ina we me ye, enye agwa mere, keke be eso ni ogere. Welu yera me ya hiye zuo. Umeti, ye akere ya hiye zuo ne. Mo ha ya, ude ya agu me ya hiye zuo. No, no be my papa o. All this kind one. Parents wey wan kill mama, wey dem wan kill pikin. This one, my mama dey see sorrow of death for me. Ma we leruwa, we go fit enter 6 feet. We go see am. Before you go say you go see 20,000, me don see 200,000. Me and you, who go fit enter 6 feet? Me and you don threaten body now. You say you go buy me. Say you give me 1 month. My dear, I no give you any month. But me, the day wey you go die, eh? Na me go dance. The day, na ya wa gbe, tikiti, tikiti, kiti, kiti. Ya wa gbe. Ya wa gbe ma go. Na in fact, na me go even spray money. Wa gbe o, you say me go die. Wo ka wu. Iga u, i u ya de bo we, we make me, I make gbu wewe. Me ni meje, me me ti zeke you wewe. To a bo me na ya zeke you wewe. I ya ze yo me me gbe. Wa gbe omo zeke you wewe. Wo bie mi a. Ya na zeke you wewe. Wa gbe o. Ije down. Ije no ye me ya je house arrest. Me and my pikin, we go house arrest because of this useless mother. E dey find Europe money. E dey find abroad money. Ona mo get adia webo. Again, na the moment a problem we ma. Again, na the moment a problem go liga webo. When I webo Nigeria, when I go liga webo, the Nigeria. Una we wa we mo girl, dem dey carry girl, dey come abroad. Nu gbe wa gbon. Ogwe je we bo gbe, ogbe, awu ni gbe agia. E se fe na ri we bo na wu ni gbe agia. Una mo omo, omo rere, iwo no de wu ni gbe agia. Ubege na ma wo we, wa wo omo re, omo re. Wetin dem no do you, you wan do another person. Your pikin come abroad, e no do prostitution work. The second of your daughter enter abroad, e no do prostitution work. You go carry another person pikin come, make come do prostitution work. Bege we dey na gboya ma we. Dey na gboya ma we. Uri o we uri aya kare wa gbegere hia. Wa gbegere hia. Uno mo ge no do gbi, no do wini wini gbi agia we we bo. We u. E Sofia u, me u a. E tu we ya gbe we we, yes. Omi me viva no ro we bo. Iye ma wi wini ni gbi agia. Iye ma wi, iye ma wini wini gbi agia de. But omo mo, omo re ade, no do wini wini gbi agia. Ubege we na, uwe na we manu. Te na we aya manu e. No be person pikin be that one. Dem wan cut money give that, dem go dey cut 20. Dem no even cut naira, dem go cut euro for the girl. My mama don know abroad money. At the end of the day, na me call you say carry everything. Na doje gayo. Wa gbe o, iga wo bo gbu e. Doriga webo na. Uma doriga webo, doriga webo. The girl pay? No. At the end of the day, na ye jene ne gan yo. Wa gbe o. Ogwe aja webo ma wini ni gbi agia. Esefia la webo ma wini gbi agia. Una mwe, omwe rere. Omwe re, una mwe aje webo. No do you, uwe ya hue. 28,000 euro. Uwe na you go, uwe we ya hu igo ni. Uwe ma fo. Uwe na you, uwe we ya hu igo ni. Igo, uwe we ma fo. Oh, slack. Oh, je ne, uwe ge, uwe ge. Ije nora. Uwe no je na slippers. Awa zeka opu. Awa zeka opu ogia melaja pu. Wa gbe o. Oni we agele ate, owe ina egbiagia. They put her for show glass. Ebi agbo nihi, ena ya proud nihi. Where you when you we win a 28,000? Uwe ma fo. Uwe ma fo. Uwe fo orieja. Husband wey wan come do that kind thing now, e no go enjoy am. Your pikin no do am, e win gbiagia. The one wey dey Germany no do win gbiagia. When you give your mother no do win gbiagia, no way. You were ya ari go we go we bo. Ungrateful. And we you gonna wear the masa we. No we no pa very masa we. No mo mo omo rere. No do you wear ya 28,000. When I hear her for court, ne kwame. When they said make they calculate that 28,000 euro. When my husband tell me, my hair big. Make person you go use that bekus, you weigh 28,000. My mama never come abroad oh. He never come abroad once. He don't know wetin be hero. He don't know wetin be hero. When the girl talk am for court, say my mama say make come pay 28,000. Now, huh? 28. Me, I come dey even dey ask judge there say, abeg, that 28,000 euro, how much e be for naira? Na so I tell my lawyer, make I ask am o. Because me, I no know anything. I just be like pikin wey I just call you come fall for beating. When a mother, person pikin, no dey win, win gbiagia no. I no blame the girl. The girl agree with una. The girl agree. You know say na wetin you wan come do for abroad. But wetin he come tell lie say, he say dem no tell am wetin you wan come do. Na wetin the girl talk. More na see the girl picture. The girl picture. When my mama carry come abroad, una see am. Yeah. Ma show una. The girl picture. When my mama carry make come use, make us work 28,000. We ever say your pikin enter road now. So if you no dey Germany, you ever tell am make go do winning gbiagia. You fit agree make your pikin marry. Wa gbe o. Your pikin wey be Sophia so, e no help pregnancy for you. Omo mo ele enu e. E first pikin, I think e don born finish before e tell you. Wa gbe o. Second pikin, Sophia tell you no. Because how we get down here. Pikin born first pikin. E no let, e get belle, e no let him mama know e born. Second one, e come born. This my sister so. E born the second pikin, e no still let my mama know. Because e know the kind mama wey e get. With that, e never do anything for Nigeria. E wan come born. Because e jeme, o fi ayo dere. Omo ni o fi aye. Omo ni, e know him mama na. Na make I no open my tell am say, "Mommy, e ama." You know say the pikin get belle go come, "Mommy, mommy, go go me ama." Nothing, niente. Niente. Now let me wan go tell my mama say I get belle. Because the promise wey say, wey I promise her, I don do am. Emetin we ni ropa. Wa gbe o. The more we are, Sophia tell we. He say if he give you 10,000 naira, make e come swear. Was night of Christmas abi New Year. He say if he sell you 10,000, 100,000, make e take start market. If you ask her money again, he go carry you enter Libya road, make e come take come abroad. Make e come see her how e dey play for abroad. My sister said that word in presence of my husband. My husband come look me. We dey go church. We dey go church. This my sister. He say if he say all my mama 100,000 finish, if he ask her money, he go tell her make he come abroad. Na wetin he tell her? My husband come shake head. So make you no talk. We don see am, my sister, even my papa and my mama, they don already fool theirself. Even my husband, my mama, he nearly scatter my marriage. My mama scatter, no be say he almost scatter my marriage. My mama come, my mama, he come my husband mama, tell her say me don for born for another place without no reason. This woman, this witch, e dey think say my husband no know, I no tell my husband. E dey think say I no tell my husband people. This witch carry phone call my husband mama say, my pikin wey your pikin marry, e dey for born for another place. Now my husband mama come tell her say, and so? He even dey find pikin wey wan stay with am because his children, they don grow, they no dey where e dey again. My husband, my mama come echo. You no do am. You no call my husband mama. You no insult my husband mama. You and my papa on no reason. Una no carry phone insult my husband mama. Una no insult am. Say na my husband mama dey do ojuju. Wey we no take see una again. You no insult am, no insult. When my husband mama come cause shame follow you. You call my husband mama again now if your head correct. Maggie TA. I think they try to destroy my marriage. Wey that one give you woto woto. No be you by yourself, uncle. Call her now. Umagi TA TA. No be that one come pay you because they try to break my marriage. So that man dey pack money come. But my husband mama condemn you. Bad mother. Because my open mouth talk. My open mouth, everything wey tell my husband mama, my open mouth. My open mouth. Wey you be wan go spoil my head. So that make my husband mama. See am, how will she not be like Benin people? When I see that pikin, we no marry again. Where, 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 Emma? Where? No, how she is not like that. When you call my husband mama, when you try to spoil my head, say I don fit born for another man. Wetin my husband mama tell you? Bad mother. If you be my mother, why you go go tell my husband mama that kind? Wetin reach there? Which play reach there? Wa gbe o. See your life now. But when you man, you wey dey curse me. Me, ime ye bohia, iye bohia. Wherever me inheritance. You see the first pikin wey go come help you repair your house, go one uje. Oh, when you were mudia you, your two children wey dey abroad. Eh? See the house where you dey stay. Eme, any eme time, eh? That one no be shameful to your two children just dey abroad. See house where you dey stay. All competent building. Osagumerio, God no allow me marry husband wey go put me for all competent building o. Husband wey go fit defend me. Husband wey go tell you say my wife stay in my house comfortable. No be house wey I go stay, rain go dey fall for my head. Ami agi ohun. E make tell me. E may disgrace wa dey. Well, Akare, you better send me that money o. House, you no even dey share. See house wey for go do introduction. Uncompleted building. Uncompleted building. I wan play one word for una. Oh, I wan play one record for una. I wan play one record. Yeah. Yeah, oh. I wan play one record. I wan play one record. I wan play record. I wan play one record. I wan play one record. I no see the record. Record wey my husband mama say they go do introduction for my mama house. As they go do introduction, as they come get up, Shako come stain their clothes. Èmi ẹ tẹ̀wẹ̀ ní Hisha. Hey, my husband mama, he say as they just get up for chair, he say if you see their chair for parlor, he say even cloth wey they wear go dey stain. Eri ye ilogi miese. Because una don fool una sef. You know why my husband mama laugh una like that? Una go call my husband mama, una go insult her. Na my husband mama come do record say, when dem come do introduction for una house, na stain na dem carry comot, stain. People wey wear white come, all of them carry charcoal comot. Wa gbe o, ije dan. Wa sun. Ma mi, me de. Leruwa, agbon ma mene. Agbon wa ma mene. What you do, eh? Go dey pray for your children. Your children no fit better o. From Ogogo go down here, man. You know why? Because you dey chop people. Man, I no wan talk o. Leruwa, make I talk. Man, I no be all. Hey. Ma, if I no go, ni ma open mouth. See all your children now. No one better o. Because why? You don too do for back. People children wey you don bring down. Beg na. Your own no better o. Your own better now. E no better. Na so e dey be. If wey men do live with them. If me dey carry ojuju take dey drop people down, my children, na so e go be o. Because see your own now. You wey carry your hand dey carry people children. Wa gbeli ai. Ma open mouth. Ma mention their name. Ah, ma open. You don forget say na you dey carry me waka. Leruwa, azuhi. Umi ago megbe. Umi awa megbe. Umi megbe. If you call my name, eh? If you call my name, Sophia go appear. If you call my husband name, Ogogo, your first son, go appear there. Irokan Jenue. Except say na your money I take enter abroad. You no see your life now. Man wey I first born for. You see say e curse you. Papa Samuel no curse you. Man wey me born for wey dey Lagos. E no curse una because una dey useless. Dem see una finish. Upon know say that one no still get money o. Eh? E see una finish. I think Ogbebo Yawa. Ogbebo. Man wey dey respect una. If una tell am say, e go say yes sir. If una tell am anything, e go say yes sir. How e be? You wey be my mama for inside, you no say as mumu. You dey ever call my husband name say Jerry? Wetin you dey call my husband? No be daddy. No be daddy you dey call my husband? Why you dey call my husband daddy? Na my husband marry you or na he born you? You no know your papa? Ume ejua abi maera. Eh, baba, eh, domo, baba girl, baba domo. Daddy, well done. See mama wey say e carry pikin give man, e dey come out. My husband no dey answer o. Sometimes my husband go just pass the phone because na curse. My husband say that thing na curse. Say make wife mama dey call am epa or daddy. My husband never send you money. We never send you money, but e dey call my husband epa. Epa daddy. Na you marry my husband for me. Na you marry my husband for me, wey dey call am daddy. Uma wey we gba, uma koko si your door. Not here, epa daddy. Eh, eh, baba, era me, umera. Your husband dey there, you no call am daddy, you no call am epa. Era, I no hate epa. Umera. You see, I say my husband say una finish. You. You know say, sometimes if you dey call my husband daddy epa, you see, I say they could dey pack phone. You go just pass phone, give me, I say, "Mo go on, I say, oh, go on." You no notice am because na curse to my husband. Is against their tradition. Is a curse. You go quick pass phone give me. You go say, "Eh, your husband no wan talk to me." No, no be say no wan talk to you. That word wey you dey tell am is a na curse for their village. Daddy, epa, umera. Your husband wey dey do vaga you, ma tell daddy. Dey call my husband epa, erame. If una wan watch my life story, I no wan go back. Make una go Eseto show. But I don come, the video I don save am. Make una go listen to my past, my story. My story is there. Wetin these people do me? Wa gbe o. Ma open ma talk. Agbe o. Nwe ko nu yeri vela, do boya nu yeri vela. Just to go dey bring people down. Person children down. Now I dey tell you say stop for your evil way. Devil go give you one, e go use am collect 100. You no know why I dey tell you. See all the people wey you don bring down now. See your children, no one good. Because if the devil give you one, e go use am collect 100. Now let me one not support you. I not support your evil way. Agbowa mame. Agbowa mame nijena. I'm okay. At least where people with the board of 8 million, 10 million, at least I go see come out. Say, ah, I fit see board of 7 million or 8 million. Now, now. Yes, 8 million now. I feel bold. They no dey talk about the property wey we get o. Ọgwụ echigba 10 naira ere back egolidara. 10 naira ere back egolidara. Ọgbọrọ ere, ọgbọrọ ere wa, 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 we. Ọbọnọ gwa mwe kia, egwa mi go. When you dey call my husband daddy, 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 wetin e dey give you? When you dey call her daddy, wetin e dey give you? I wish I dey Nigeria now for dey suspect you. How you dey call my husband daddy? Wetin dey bring that nonsense? My papa say, "I love Jeremiah. Jeremiah is my son." Umewe. You don't know your pikin. Jeremiah is my son. I love Jeremiah more than my daughter. I love Jeremiah more than my son. You get son, you dey call another person. If mama make am better o, na make am you dey see am, dey call am daddy, dey call am he is your son. Na person pikin o. Your own nko? Abriba Taylor. I no dey fight for you. I dey fight for my junior one. Because as you dey do evil against children, na your children e dey affect. I just dey fight for my junior ones. No dey do bad against another person children, so that make your own pikin better for you. Na the bad wey you dey do for people children, na make your children no better, they no progress. Okay, look all my papa wey you marry now. Look all your husband people. All you, my papa brother. You see all of them. You see their children that they progress. Why you all no dey progress? Why you no sit down think? Say na people wey you dey chop, people wey you dey do dey go. Na make your own no better. Esofia na agbamama ewe webo. Or je school, je school, Italy, at the end of the day, na bobo e go dey bobo. Agbe o. But then wa, I go return my money o. All my money wa return, eh. Esofia na our introduction. For all computer building. I go post the house o. Una never see am well for here. I go post am for social media. I go put their picture. Their picture, I go put am. Make una see house where woman be. Even my dog no go sleep there. My dog no go sleep that house. I tell you, ama we ma be areva. Ni ma iwa pa, owa de cool o, because why? Emi dan wa yo boji, agbo mama we. But igba wa save you go. You be person wey no dey follow person dey plan. That be this my mama. Make the money your come na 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 na, make dey chop. Wetin dey talk? Whether I value my husband pass my mama. You no know wetin dey talk o, Pretty Osaso. You know wetin dey talk? Make I tell you now, if they carry my mama stand, they carry my papa stand, they carry my husband stand, they give me gun. Say my papa, sorry, my mama with my husband. Who are, before they even talk, I don give her, my mama, I don give her popo. Person wey dey say me go die, e no dey see sorrow death for me. Before you go see 10,000 naira, your picture, eh? Your picture, your name, e don reach where I wan carry am go. You are going. Money stop nonsense. You know what I can do? You know what I fit do now? Money stop nonsense. If I die today, eh, I no go regret am because why? I don do for my children. What of you? We are who? If you die today, wetin your family, your children wan inherit? This house where you stand put snap picture so, now you wan inherit. You remember say this house no be your own. This house were built by my uncle mother. No be una own. Even the house sef, na only three rooms, na be una own. They share the house, na 10 rooms. 10 rooms, they share the house o. Three rooms na be your own. Na be my papa own. If they tell you. Abiaga, wa abiaga. They still dey share room. Ah, God. Leruwa. Mona go build. Mona go do something. Why you boy? Why you boy? Why you? Tomorrow, I come confess finish. Tomorrow, I come tell una wetin I see for house arrest. How I take see big man no talk. Then after I don see the thief, I drink finish. The next day, lawyer drop case. He say no fit fight the case again. Tomorrow, ya de gbele ya ya o. Ya de gbele ya ya o. Wa gbe o, ije dan. Ije no somo digie. Wetin you do me so? Eh? If as I dey curse you so, eh? Na so pikin go do me, no be curse o. Wetin me do you? Leruwa. Na so pikin go do me o. Not because, you know why? I still pray that prayer to myself. You know why I pray that prayer to myself? Wetin my mama do me, the pain, the tears, the anger, the things wey my mama cause me, the suffer wey me don suffer because of my mama. If I do my pikin, na my pikin go do me. Yes o, amen. Wetin una do me? God forbid, why I go do my pikin that kind thing? Because una do wetin pain me, now I do na wetin pain una. My pikin, my pikin, I go train am to that level, to that extent, go say, "Yes, mommy, you are a mother." Na be pikin wey I go see, e go dey problem, I go push my pikin put for that problem. I no fit do that kind thing. I no fit see my pikin dey suffering for something, and na me cause am, make e dey that problem. I'll let am fall put. I can never do that. But my mother cause me problem for here. He abandon me put. He run, leave me put. Then this kind bastard mother, that I go call mother. It's not my mother. I reject you in Jesus' name. And you can never be my mother. Then the time I saw Eleruwa never dey pay you. Today, this night, Asona. Eleruwa never dey pay you. Now this social media, they will still cut and give you. Enatie. For now henceforth, you cease to be my mother, and you will never be my mother. Anything wey concern your life, it will never concern me. Eleruwa, I deny you from today henceforth. You are not my mother. My mother is dead. My father is dead. You can never be my mother. I pronounce it today. You cease to be my mother. Anything wey una dey do, make una no call my name there. The day when una call my name, all of una begin dey die one by one. Anything contribution o, anything like say, they say this one kpai o, they need his senior pikin there. From now henceforth, I'm not your senior daughter. Iye gbewe ma eme ma ewe de. The day wey you go open mouth say I be your pikin, na that day you go enter 6 feet. Eleruwa very tell you. And the day wey I go call you say mommy, na that day go be the end of my life. Na that day I wan make God cut my life short. And I deny you today. Leruwa no be don buy you. You cease to be my mother. I am not your daughter. Any tell you. And two, my husband, he go go pay my bride price. Una go sell for social media. Anybody wey I represent, say na be my mama, na be my papa, una go see am, na he go eat my bride price. This kind person, dem fit carry my bride price go native doctor house, make dem take do make my house scatter. Who were DJ Oba DJ? So I will tell my husband say make go put money for my head. Yes, I get my parents wey I go bring come out. We wan chop my bride price. All this bamboo, because I dey shame, shameful thing. Say na this house, this Ohuora house. Na me want for come do introduction. Teach you. So my people, that's how I talk carry. Tomorrow, battle continue. Because me and this now, me I want fire down. Me and my mama, me and my, what do they call it? Yogogo. We die here. You go go down before me. Yes, you go go down before me. As you tell me, say me go go down. Ileruwa, why you go go 6 feet before me? I even make kegbu ewe. Where dem for go bury you? Mortuary. You no get land where dem go bury you put. Ami to na amu weji, mortuary amu we fuaji. Agbe o. Since wey I tell una leave una, una no see say I don dey progress. E don sound away va muyota tai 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 tai. Waro pa ma ina lo yiku, ina lo yiku wa ma, ina do ma, ina do bowa. Agbe o. Akere, una go return that money. My husband go go bring money come the three pairs. Why are we introduction you were? Ama biwa. Ama biwa. Akere, man no leak your secret come out o. Man no your leak your secret come out, Sophia. Why go my fan no call? Nothing. You know the kind thing wey you do for camp. You know say your friend, all of them tell me what you do for camp. If you know what you go for, eh? When I return my money, or else if I no call, what you do for camp? All your friends, what did they tell me about you? Eh, that one dey. Oh yes, sir. You know that one, huh? Man, if you let me for no call, no, I respect you now. Say, Sophia, I go make disgrace you, eh? Ma, nena da asena. Nena da asena. I go make for no call. Sophia, you know we copy ya fe fe fe. You know say all your friend dey call me. I go make for no call. Hey! What social media cannot do does not exist. Sophia, I go make for no call. Akare. Iga fa no call, ori eri egbe. Ori eri egbe. Akare, you no know say my mama don use you. When you were general, you be tough for your mama day. Iye ya gbalu we. Make my mama come swear. Whether my mama tell me, my mama not tell me say wetin be your name. Akere, this one, this boy wey I see for here so, no be mama, e no be our family o. Egbima. Na him born for my sister o. Na be this one so. You know wetin my mama tell me? Ileruwa, yari ebe bogume, awo almost ovemboni. You no tell me say make I bring Akere. Whether I Make I no talk o. Akere, my mama open and tell me say, make I bring your name and your son name. Say he wan do am, yeah, Wave Sophia, yeah, guys, he wan turn una back like this. Mona no sit stand, Mona no marry. My mama, now this your mama, this your mama, so now tell me. He say, me, whether I know, now I say, na Ale Akere I know I put o. I no know for anything. He say, he don go native doctor. Like say native doctor tell am say, Akere don fit born for Nigeria. He want you use my pikin dump. He dey deceive Sophia. Sophia, na lie. Your mama no tell you that kind thing. To show say, as your mama tell you that kind thing, he tell me. Na there for say, make I be your, whether I know your husband. And as I no know am o. Na Akere, na I know I put. I no know his surname. Make he call Sophia, which is you. Make he ask you. I know say you be mumu. You don give her. Tete. Where you nene? Na me fair ask. May I tell you, Sophia, na me fair ask. He say, Akere don fit born for Nigeria. Say he dey deceive you. Say, if I fit bring him name, that say he go do una like this. Ina ba we leruwa. Eba ya no tie ya fe fe fe. E ye sere gbene. Ao, iba we. Abege. Adagbene. Aze. No be person pikin you wan chop be that one. Oh, Mereni, wetin dey find pikin no dey do? Wetin you wan use pikin no do? Wetin you wan use Akere number, picture his son no do? Wakayawu, Igewebu, Wagbe. Don't look where don't want. Now make I tell you now, say, as you dey chop people, as una dey chop person pikin own, as una dey chop person pikin own, person, like make I, your own children now, they no better. Your own children no better. You see the men wey dey inside, begging ya, oh, ya, gba mama ya. Tomorrow I dey come for you. Uwasie, Dove, ya, mu, where me and you. I think Brarisi dey come Nigeria. Brarisi dey come Nigeria. We are very, very, na ba we even. Rita, I say, my people, my live now. I mean, when I call, I want fire down. They don't even rest for the record, oh, but I want do another one, give them again. Make they take fire down so that me, I need more record. Me, I dey fire down, then they fire down. Now they don't rest. Now I want fire down again. To be continued tomorrow morning. I am, maybe.